county ya Nyamira nigo siasa yo kunyara gochecheria mugavana nyara gokorekana ritko lya rera sebunge ya West Mugrango awasomoyega abo matango renge abwasegatia yabarai ao banyara gwikirana asomoyego yo mubunge bw'Kinsemecho Steve Mugaka nero lengo mogeni gwesika Kinsemeyo abwasema Mafontina nyara gwikasiri bagali mu women rep county ya Nyamira musbati Jerusha Mumanyi oyo nyara gostaya goteba buna nigo barati kunyara kwimukirira buna bangina so kunyara ko musira mongina Jerusha Mumanyi oyiboni gotali mense ya Kenya kirara kunyara gotenena sekero kyo bugavana museneta bwe county ya Nyamira museneta Kongo Mogeni nere ni ganyara kwirali bagerio abwasenera nyara gochecherio mugavana nene monegoriye chinkwana cy'umugavana ekera omurai wense ya Kinimoske William Samuel Ruto nyarite gutwale tariyaya ngechi wikibere ime gosechi wikibere cya nyarire kwera ime yorogongo rwagusi chigene chinkwana cyabo ekere barenge gukwana sumyaga bo matanga ritko lya rero abandi tusaina banyina kore maiga igonda gete ko batebinga go tuaramu maiso marore igo tuaramu tokoro kuma mama igo tuaramu ngabakungu ngari mocheri ali asabakungu toko genda abakungu nduo toko enda tuanyora abana omusaja kamanya gokwana nga mahali wa mama wanapatiwa watoto igo toko ewa abana bakungu babito tabatari mjue ya kwamba tuko na wamama wanatosha na endete gatawatereba iga oyorwa iga kumbe kerema gechende kende oyorwa iga agatebanga nero reko murikira mangana ngakamwegeria akamuteiga kwenda gukwana ngegire Swahili gekamusinya goko terererio omonto gosoko bo mwarimu omuya masomi buya nero feire tibune sene tatafatari kanga nero gamberete omongo ya korega simbia kwa hivyo kama Nyamira nataka kuambia tuko na mama ambaye ametogoria obwekaine kama baba Gladys Wanga na tuko nje kufanya kampeni ya mama kuwe kiongozi gavana Nyamira bito kero mondo toroje buso kali nyamba tuwe na injira botare tuno mugaka bito ekero tomeranete umushimio wa Steve Mugaka nara iko igaranse tokanyikege bona gavana ntubaisenge somo dia komete usinege Swahili bona ntoko mai none karo to yeta ayigora oto amakadinga karo woterena aiga to goka woterena oteri president nga toto tagete oro sinye kitaye gomneri ya Mama Lucy oka to babange elia bagina na iro bona goto kitai toga no rumo gavana oterena tunaomba hospitali ya mama Olende, como diga mama, naende na ya kufuata tena hospitali ya mama kama ile ya Mama Lucy na Nairobi. Bona roho kile wadana rais tunataka hospitali ya mama. Olende kwa mbeki. Mugabana ga iwe data onyorana mama na mange Nyamira uweza kuiri hospitali ya mama. Olende na intra wito sakaje tengo. Mogo igero mama tairelo na practice egara ubone se president komanya buya nonya keroka tutoma debe ya saboro bage sobo mai Steve na hate tutoma debe ya saboro bago tutoma debe ko kere president pia mona rosa kile kitali ya keroka na ino matenga tunakuomba your excellency uende tena kututengeneza hospitali kama hii kwa constituency ingine bona kutokile ta soko nyaraga bana tena mimi your excellency ninaomba jikoni. Tone swali nanga kongo umo kolire. Anjo bade ni ali Mungu. Ikara ranga dia konyire igabwa tukita kaere dia Iris mo vice president. Yona gava no tenera mo savere ni lokonga ali regional district ya Baide. Pastor yanko ni na ndio bia mana soko ngari bara aya acknowledge ya wachungu wetu mara